Wih, cai kéné Blong. Dadi cara topéng bondrés, terasi misi mesatkan cerik aduk segala. Jeg cara siap gerubugan sebeng cai tulis ayo tante. Waké sedeng inguh né, Cing. Wéh, Déwa Ratu Blong. Dadi jeg kasét inguh duén pragat putar cai. Sing ada kasét lénan. To kan kasét suba lama, suba jadul, suba jaman dodol ton Blong. Men kasét ané keluaran baru sing ada. Kasét baru apa putar maksud cai? Kasét ceria lah, kasét happy lah, kasét enjoy lah. Jeg pragat kasét inguh lonto. Cai ngudiang inguh? Waké ningahan munyin pisaga dajan umah waké inguh. Ya, ngudiang bisa inguh men, apa masalahné? To jeg pragat dingeh waké yo maseselan lonto. Wéh, kuluk jantuk cai Blong. Pisaga ané maseselan, to ngujang cai bareng inguh. Éngkénan sing inguh. Masalahné, Cing, munyiné jeg pragat ngalor ngidul lonto dingeh waké. Maksud ia? Ipidan koné setiap ia nolih kalénder, jeg pragat nagih apang liu jo koné misi tanggal merah. Men? Jani suba bulan tanggal merahé, bingung nagih tanggal selem. Nénén malu Blong. Dadi uyang-uyangan to polon saya ningeh satuan cainé. Dija ada kalénder makejang tanggalné merah. Cainé duén. Oh, cai ningeh munyin waké duén suba ci uyang-uyangan. Saling ké ningahan langsung munyin pisagané ento. Mé bisa setruk polon ci, Cing. Men kalénder apa tanggalé merah dogén? Men kayang jani koné libur sing ada panggil magaé, ulian kasus virus ené koné ngranang, kan tanggal merah koné to adané, ulian ia libur terus. Badah, cai ngaé-ngaé dén, Nén Blong. Sing ja waké ngaé-ngaé, Po. To kan pisagané ngorang kéto, tur jani jeg liu pesan koné ané seselina. Men apa koné buin seselanga, Blong? Ipidan dugas enu magaé di Kuta, aduh, jeg setiap hari masih dingeh waké ia mamedih. Masalahné? Pas koné majalan magaé, mamedih ulian macet. Pas mulih uli magaé, inguh ulian macet. Makelo-makelo lakar bisa usak koné gumi Baliné uyak macet, ulian kelat mapanted uruk mobil lan motor di jalané. Men jani? Jani buin ngemik-mik poloné. Ngudiang koné makelo kéné tusing ada jelema majalan di trotoaré. Kanti sing maan madagang, toko-toko bajuné awai, ulian sing ada tamu. Motoré sepi, mobilé langah, basangé ngangah, ulian mah kuang amah, tungkulé ngoyong jumah. Oh, berarti macet inguh, sepi masih inguh. Berarti terus inguh gén pisagaan tetesan to, Blong. Oh iya, ipidan koné sing ngidang meli bé, ulian bas mael koné bé pasihé. Men jani? Jani suba tuun harga bé pasihé, nu masih ngemik-mik poloné. Men apa masalah tante? Ulian sing ngelah pipis koné anggon meli, ulian abulan koné suba sing magaé. Aduh, jeg pragat inguh jelemané. Makané waké milu bareng inguh, ulian sing pegat-pegat dingeh waké keluhané. Yé, cai jelema beler adané, Nén Blong. Cai ngudiang berpartisipasi bareng inguh? Éngkénan waké tuara inguh. Ya jelas inguh. Ulian inguh ningeh munyiné, ulian waké duén ajak curhat masalahné. Oke, to. To kan artiné, Blong, pisagan cai dengan umah to, ia percaya ajak cai to untuk membagi kesusahannya. Aduh, mula nasib waké ja mula sial, Cing. Dadi sial? Dadi ngedum kesusahan duén waké ajak berbagi. Maksud cié? Yan nuju ia maan bayaran gajih, dadi waké sing bareng ajak berbagi. Kuluk jantung cié, Blong, matan cicuk pipis dén. Wéh, Blong. Engkén? Sujatiné manusa to kan mula liun ajak demen inguh jani, Blong. Ngudiang kéto? Yén ngelah timpal lacur, utawi pisaga lacur, inguh koné ati ten, Blong. Ngudiang bisa inguh? Ulian sesai koné awak anu tongos ngidi tulungan. Yén ngelah pisaga sugih, masih inguh koné mikirin. Ngudiang inguh? Dija koné pisaga to maan kesugihan. Dikénkén to bisa orang ngalih brerong di balé koné penyak sugih. Yéh, sajan to, Cing. Manusia memang seperti itu, Blong. Kalau iraga miskin, orang iraga miskin ulian lengit, malas, tak mau berusaha, dan sebagainya. Apa jeneng to? Dan sebaliknya di saat iraga kaya atau sukses ngelah usaha, oh, ngelah bisnis apa seluruh return, pasti dia bilang sombong, pelit iraga dora to. Dikénkéné bisa liakina, bisa apang iraga nyak kejat-kejat gelem. Dan di saat iraga bangkrut atau gagal ngelah bisnis, orang lain akan katakan iraga koné bos royal atau bos bodoh. Jeg tagat kedék ina raga ten to. Oh. Kan inguh adan jelema ten, Blong. Wah, yén to jejeg asli inguh to, Céng. Ada buin, Blong. Apa? Ané sing ngelah kurenan, terus bingung ngalih kurenan. Ané suba ngelah kurenan jeg pragat ajak ina majaljal di paumahan. Yén apa kadén pajajal ina, kan inguh masih to. Nya, asané to, Céng, tapi cai nyinggung waké asané to. Eh, cai kena, Blong? Au, jujur waké. Jit waké belus. Ada buin, Blong. Ané tusing ngelah pianak, kema mai tangkil ka pura-pura nunas ica. Apang nyak dogén leluhur Manumadi dadi pianakné. Men? Disubané nyak leluhur Manumadi, jeg pragat cakcakina pianakné. Ulian kéweh koné meliara tur nanggung biaya hidupné, apa ci nawang. Kan jelema inguh adan to masih, Blong. Méh seken to, Céng. Dadi nambah ngliwon jan inguh tepuk waké, Céng, oh. Saya sing ngerti ten, Blong. Apalagi masan grubug pira sejaniné, Blong. Jeg nyanget ten tepukan saya jelemané inguh-inguh. Inguh éngkén modélné to? Yané pidan sing ada anak nyak ngorahang lacur. Jeg pasti ngidang, jeg pasti mampu. Géngsi ngaku lacur. Men jani? Jani, jeg liu anaké magarang ngaku lacur. Pas dingeh lakar ada nak ngedum sembako uli prajuru désané. Baik. Biasa to, Blong. Ané sai tepuk saya setondén ada grubugné situ. Oh? Asal suba mablanja ka warung kopi, apa buin nyak jegég dagang kopi to. Bah, jeg makejang tagih bayah ina belin kopiné. Biar ja sing kenal tekén ané ajak bareng milu mablanja to. Jeg gagah nagih mayahin. Wih, men? Jani pas ada grubug kéné, Blong. Jeg prajani maluan nagih duman ulian bareng ngaku lacur. Kan inguh masih adané jelema ten to, Blong. Badah terus terang, Céng. Sujatin waké nak milu ja masih dot maan duman sembako uli pemerintah. Kéwala aget sing taén waké gagah nagih mayah nak lén di warung kopi neng ati to. Jadi kéto? Ulian waké sing ngelah pipis ja masih. Bahkan jani suba makelo waké sing taén mablanja kema. Bah, dadi jeg enduk jani ci, Blong. Ipidan kan sai cai mablanja kema. Apang maan ja koné nepukin kenyem lan pantat montok neng ati, eh. Ah, jani waké suba lek mablanja kema, Céng. Dadi kéto? Masalahan waké suba liu ngelah boran ditu. Badah, sajan kuluk jantuk ci, Blong. Tapi saya maklum masih tekén idup cainé, Blong. Karena idup cainé pepesan kembang kempis. Kembang kempis apa maksud cainé? Muan cainé to kembang lemlem, kantong cainé to kempis ulian sing misi pipis. Iya, kuluk jantuk né, Céng. Oh, berarti grubug ené ané makada guminé liu mabading. Asané kéto to, Blong. Jeg liu sajan mabading-mabading jelemané jani. Jelema apa mabading? Ipidan lamun ada anak bah di jalan to uyang-uyang ulian kuangan makan sida, Blong. Sinah jeg liu anak makan lakar mapitulung. Amun jani? Jeg pasti makejang anak malaib ulian nyeh makin. Dé kéngkén to, Blong. Jeg pabalih uli joh sambilanga nyemak HP lantas moto atau divideokan dan di-share di medsos. Oh. Dadi kéto? Kadén anaké to bah ulian kena virus grubug jani. Oké, to jani, Céng. Kéto, Blong. Saya masih dong sing belian, Blong. Wiréh bes kéné gawat penyebaran grubug jani. Jani nepukin anak nganggo masker dogén bisa jantung ketug-ketug ulian nyeh. Kadén nganggo masker to ulian terjangkit. Padahal ané séhat masih perlu nganggon masker, Blong. Apang aman iraga sing tertular di jalan. Jeg ruwet kéto jani gumi, Céng. Ruwet dong sing kéweh. Maksud cainé? Blong, jani lamun gelem kéwehné Déwa Ratu. Maksud cainé? Ipidan biasané amun iraga mabangkes atau makokohan, jeg cukup meli obat perlu gén di apoték, jeg suba pragat urusné ten to. Amun jani? Lamun jani harus mapriksa ka dokter. Nyanan i dokter pasti lakar liu takonanga. Misi kija dogén perumahan selama 1 minggu setondén gelem ené. Misi mapriksa kéné kéto proton misi ten to. Apang pasti tawanga gelem to tusing ulian virus grubug ené. Di kéngkén ada oknum dokter nyenjeng buka prakték ulian takut terjangkit virus. Wih, ada masih oknum dokter ané cenik nyaliné, Céng. Anak makejang terus terang ten, Blong, anak nyeh mati. Makané amun cai sing penting pesan ten, Blong, to. Masan gumi kéné jeg luungan suba di rumah aja ngoyong. Apang tusing kena gelem buka kéto di jalané. Bisa-bisa ulian iraga mabangkes biasa dogén, bisa liu pesan urusné jani, Blong. Méh, méh. Ento mara gelem, tondén amun seken-seken kena inféksi virus turak ento. Kéngkén ya mirip kéwehné to. Apalagi amen kanti ngemasin mati lantas. Bah, jeg luungan suba tusing mati ulian virus itu. Eh, jelema inguh ajak nyaduh nih. Dija ada anak bercita-cita mati ulian virus? Sing, maksud wakéné, lamun kanti mati ulian virus ento, sinah buin tambah ruwet dan berat, Cing. Ya jelas berat, Long. Beratné? Ya ané pidan lamun ada krama ané malas ajak manyama braya atau mapitulung, seda. Oh. Malas ngayah di banjar lan di désa, seda. Ya lakar kasepekan sing maan krama banjar. Lamun jani? Bah, lamun jani biar amongkén ja rajin di banjar atau di désa adat. Amun suba mati ulian kena virus ento. Aduh, bisa cara jelékan tekén kena kasepekan banjar, Melong. Méh, kanti bisa kéto, Cing. Adi jeg ruwet sané. Sebenarnya sing ja seruwet ento, Blong. Soalnya ada protap-protap untuk ngurusin nyama ané mati ulian virus ento. Protap ento apa maksud cerita ento, kéweh ja omong ento? Protap ento artinya prosedur ngurusin mayat ané mati ulian virus grubug ené. Men kénkén sebenehné raga masyarakat ené, Cing? Yang penting bisa jaga jarak gén, Blong. Ané ngurusin mayat ento tetap harus terlindung dari kemungkinan tertular dari cairan atau tubuh mayat. Makané mayat ento terbungkus plastik apang tusing kanti pesu virus né. Men iraga nu dadi ngupacarain mayat ento? Ya jelas nu, Blong. Kéwala harus dalam pantauan dan jarak aman, apang tusing bersentuhan dengan bagian-bagian yang terkontaminasi, apa ci ngerti. Pokokné cek takonan lan idian petunjuk gén tekén aparat berwenang, pasti baanga jalan yang terbaik, ten, Blong. Oh, kadén waké ja sing dadi kubur atau abénang di sétra gelah désa adaté. Kéto soalé mandingah waké di medsosé, ada mayat korban virus ené yang ditolak warga. Bah, lamun ada ané bani menolak penguburan mayat warga penderita virus baru né, tuh, Blong. Oh. Di tempat yang seharusnya, seda. Oh. Bisa-bisa berurusan dengan hukum, tuh, Blong. Oh, berarti sing ja ruwet, Cing. Sing, yang penting sesuai dengan prosedur dan selalu aman dari kontaminasi. Bah, yan sajan kéto nyak gigisan inguh waké jani, Cing. Soalé suba liu jani manusia gebyar inguh jani. Idup nu seger inguh, gelem masih inguh, mati nyangetan inguh. Jeg uyak inguh lonto. Ah, lamun suba mati jelas pasti sing inguh, Blong. Adi sing? Kan suba mati, kéngkénan inguh? Ah, maksud waké né ngelah nyama mati ento ané inguh, Cing. Makané saya ngorahang cai, Blong, da inguh. Kalau cai inguh, imun tubuh cainé menjadi turun. Lamun imun tubuh cainé sudah menurun, maka gampang virus menyerang cai. Oh, gitu. Kena waké dong sing demen inguh, tapi utang di bank lan cicilan sepeda motor ento memaksa waké terus harus inguh. Dadi kéto. Suba ja anjuran pemerintahé bekerja di rumah aja. Apa ja mak gaé di rumah? Bas suba tipis, lén gaén sing ada. Dija bakal tekal pipis ento? Sabar, Blong, sabar. Kata pepatah, orang sabar akan disayang Tuhan. Pepatah sih pepatah. Cai wak dadi pegawai negeri sing ngidang gén mesuang pepatah. Atiban libur sing magaé pegawainé, cai nu gén ngidang happy-happy gén, gaji bulan tetap lancar. Ya.